Etia aji morning la khobor tu hoile janai di ase. First ase, etu tu hoile bishi khobor bhal ekta ase. The Deputy Commissioner and District Magistrate Peren laga Cindy Wapang Aier NCS pra Saturday din te etu section 144 of CrPC tu hoile withdraw kuri dia la tu dikhi ase etu Peren district te pra. Etu tu hoile koa nishina tate situation olop eneka gundogol hobo pra thailise, hoile bi etia tu hoile normal hoise koa ase Jalukie town etu area phale. Etu karne etu withdraw kuri dise koa tu bishi khobor bhal huni ase, bishi khushi ase. Enekai peace maintain kuri rakhibole karne moikhan laga family khan aru kiman jun moikhan laga manu khan Jalukie area te Peren district te thaki ase, apna sob ke bi request ase aru moikhan sob manu pra bi prarthana te madad kuri dibole request kuri ase. Aru the next ase, Tamil laga actress ekjon pra tu hoile tai la chehra tu hoile poila laga aru etia laga koina khichi kena Instagram te post kurina koi ase ki dermatologist yane kuntu face laga specialist doctor ase, tai pra tu hoile tai ke jabardasti tai la skin te etu kam kuribole hi nahoile dawai nahoile ki ki hoile bi kuribole kam nathaki jabardasti kuri dise na ase. Etu pra tai la suku ekta phale eman bia hoi ja tu dikhi ase, apna bi dikhi ase. Before aru after, poila kina thakise aru etu kura piche ki hoise, tai pra koa ase. Etu doctor pra tu hoile etu piche tai ke kotha kuribole bi aru look kuribole bi refuse kuri dise, etu hoi ja piche ena koa tu dikhi ase. Etu karne moi apni ke moi khan laga friends khan nahoile family members te kiman maiki khan ase apni ke kole mon jai ase, kunba pra tu apni bhal howa pra bi jabardasti kuri kena apni la skin bia kuri dibole bi kuribo pare, nahoile apni nalagia laga bi jabardasti bi kuri dibole pare. Etu karne apni ki ase etu sundur ase, tate hi apni maintain kurina thakibi. Extra extra bishi bhal bhal kuribole nimite ajikali surgery kuribole ki ki eneka te pra olta bishi bia hoi ja tu dikhibo pare. Etu karne hushar kuribole tu janai di ase. Aru next ase, etu tu hoile bishi funny laga ase. Indonesia te ekjon manu pra tu hoile tai laga former workplace, yani purana laga kam kura laga ke tribute kurina tai laga bacha laga naam tu hoile Department of Statistical Communication koina Indonesia laga naam pra tu hoile alag ase. Etu Dinas Komunikasi Informatika Statistik koina takhan laga naam pra tu hoile bi English laga te tu hoile Department of Statistical Communication koina tai la bacha la naam mati dia la tu dikhi ase. Etu tu hoile tai pra poila pra tai la maiki ke koise koi ki mota paise koile etu mati dibo koa tu hosa pra mota pra etu mati dise koa tu bishi funny la tu etia online te viral jala tu. Ini mind refresh kuribole karne ase, koa nishina unusual enika moikhan bishi bar ena hunibole napare aru bishi funny bi ase. Etu karne mind refresh kuribole karne etu koi di ase. Aru the next ase, Pal Malik Singh, Chairman Core Committee of All India Motor Transport Congress pra tu hoile koi ase ki transport sector tu, gari laga etu sector te every day etu corona laga restriction thale karne rupees 315 crore loss hoi ase koi every day. Tu kiman olabo ek mohina te pra bi. Aru tai pra koa ase, demand of trucks, yani koa nishina etu tu obvious kotha ase, moikhan bi jane ase. Gari dangor khan tu hoile manu khan pra hire naloa hoise, etu restrictions alag alag state te thale karne. Etu pra across India, India pra te 50% pra kamti hoi jaise ena koa ase demand tu hoile. Etu karne tahan pra toll aru etu road taxes khan tu hoile exempt kuri dibole, nalui dibole karne government khan logote demand kura tu dikhi ase. Aru next ase, India's Cyber Security Agency, CERT-IN pra koi ase ki etu apni WhatsApp tu hoile purana laga old version, yani apni update nakurina use kurise koile etu hackers khan pra apni la hack kuribole bishi sosta ase, bishi chances ase, ena tahan pra dikhia laga tu dikhi ase. Etu karne Android hobi, iOS hobi, apni Apple la phone ki ki bi thuribi, hodai updated thuribi koa tu dikhi ase. Aru etu tu hoile WhatsApp laga hi nahoi, ki ki la apps hoile bi apni thuria manu pra janibo. Old version tu hoile hack kura manu khan pra old version hi kuribo pare, notun kuribo napare. Etu karne hodai apni la phone tu updated thuribole important ase. Apps khan tu hoile Play Store te pra jana update kuribi. Aru next ase, dunia nimite bi etu ekta khobor bhal ase. Senior officials etu Saudi Arabia aru Iran taijon tu hoile direct talks tu thakishe ena koa tu dikhibo ase. Aru taijon majo te etu jhamela thakila tu hoile bhal hobole karne kotha kurishe ena koa tu dikhibo pare, apni khan tu bi janai di ase. Aru next ase, moi apni ke ek hapta age te pra koi dishe ki UK laga Prime Minister Boris Johnson tu hoile India te ahibole ase koina. Hoile bi yate Britain's opposition Labour Party khan pra Sunday din te tai logote India te najabole karne koa tu dikhibo ase, cancel kuribi koa ase. Kile mane India te koa nishina etia bishi bia corona bemar uthi ase, etu karne najabole karne koa tu dikhibo ase. Aru next ase, koa nishina India te corona laga situation tu hoile bishi bia bia hoi kena ahala tu dikhibole pari ase. Etu karne bishi states te oxygen short kure karne etia tu hoile railway khan para etu bukhibole ready ase koa tu dikhi ase. Liquid medical oxygen aro oxygen cylinders khan tu hoile etu bukhibole ase, train para bukhi na thamatham supply kuribole ase. Kile mane etu hi etia bishi needed ase, lagi ase ena koa tu dikhi ase. Aro next ase report hisab te koa ase ki Nigeria khan tu hoile poila para bi etu pandemic nathaka time te para bi takhan tu hoile bishi dukh thake. Etia eneka jhagra kuri thake, war kuri thake eneka para. Hoile bi etia tu takhan already bhuk lagia shuru hoise koa tu dikhi ase. Yani etu inflation hua karne bishi dam hoi jaise koise. Kha la kinibole napari kena enia hoi jaise koa tu dikhibole pari ase. Takhan poila para bi dukh thakia la bawajud etu corona para 70% nishina takhan laga economy aro pura chini luise, etu para takhan khabole bi dukh pai ase ena koa tu dikhi pari ase. Manu la country tu sabi iman tak bi dukh pa shuru hoi ase, etu karne moikhan tu bishi khushi pai na Isor ke thanks dibo lage. Aro next ase, moi apni ke etu la opor te bi koi dise, NEET PG 2021 aro JEE Main etu khan bi postpone kurise. Etu karne etu piche te etia tu hoile UGC NET etu bi postpone kuri dibole karne aro manu khan para bishi demand kura la tu dikhi ase. Hoile bi etia tak tu hoile etu postpone kuribole ase na nai, etia tak eku khobor aha nai koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro next ase, koa nishina India te corona laga situation tu hoile bishi bia hoi kena ja karne alag alag leaders khan, opposition leaders khan para lui kena etia Prime Minister Narendra Modi logote letter likhia la tu dikhi ase. Yate bi former Prime Minister, yani purana laga Prime Minister Manmohan Singh para lui kena Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal aro West Bengal laga Chief Minister Mamata Banerjee aro alag alag manu para Prime Minister Narendra Modi logot Sunday din te bi takhan para likhi na koa la tu dikhi pai ase. Etu la opor te strict etu rules hoile lobole karne aro ki modot lagi ase, ki precaution lobole lagi ase, etu lobole karne koa tu dikhi pai ase. Well, etia alag alag jaga te election jai ase, etu karne chupchap bohi ase. Election khotom kura piche te tu ki jane ki la action lui na ahibo. Hoile bi etia tu hoile iman bia jale bi election campaign tu rukhabole mon nai, etu karne etia tu nahunia hunia nishina ja tu dikhi pai ase. Aro koa nishina etia tu hoile poila tu bacha khan tu hoile nalagi na thakishe. Hoile bi etia tu bacha khan bi lage, hospital te para janam kura bi positive test kurishe, moi apni ke etu bi koi dishe. Yate 15 day old girl, yani khali 15 din hi hua laga bacha, aro 14 day old boy, ekta maiki bacha aro ekta mota bacha koina Gujarat te etu duita corona bemar para etu murishe koa tu dikhi pai ase. Etu first ase India te bishi bacha muria laga tu hoile. Aro koa nishina Sonu Sood, apni khan sob manu para jane ase, manu ke modot kura laga, tai bi corona positive test kurishe. Tai para koa ase, tai tu hoile manu para modot mangi ase, manu ke tai interact nakurina bohibole napare, etu karne tai jaise, hoile bi tai bi lagishe koa tu dikhi pai ase. Hoile tai koa ase, mon chinta nakuribi, tai bhal ase, take care kuri ase koa tu dikhi pai ase. Aro Arjun Rampal, Neil Nitin Mukesh, aro alag alag Aamir Khan, aro alag alag actor, actress khan bi pura etu corona positive test kura la tu dikhibole pari ase. Etu karne moikhan sob manu koa nishina bishi over confident bi nahobi, nai eneka misha ase eneka moikhan ignore kuribole napare. Kile mane kunba khan tu hoile eneka nai etu misha ase eneka apni khan manu para rumors ki ki koa laga huni kena bhabi hoile bi etu nahoi. Controversy tu hoile ki ki te hoile bi thake, hoile bi apni khan ekbar logic bhabibi. Dunia te government hi thakia nahoi, India te hi nahoi, pura world ase, intellectuals iman thaki ase, manu scientist thaki ase, sob iman likhia pura thakia manu khan ase. To government para etu misha koi ase bole, nahole ekjon ekta party para misha koile ekta para tu dunia manu sob para tu misha nako to, dunia pura khorda ase to. Yate intellectuals khan thaki ase, hoda para public nimite kam kura manu khan bi ase to. Etu karne etu tu hoile moikhan deny kuribole napare, bishi hushar kuribole tu request kuri ase. Aro yate report hisab te koa ase ki Madhya Pradesh te etu oxygen short hua karne choi jon COVID-19 laga bemar thakia manu khan tu hoile Saturday aro Sunday te para murishe koina official khan para koa la tu dikhi ase. Moi apni ke Madhya Pradesh la koise, Uttar Pradesh te bi kiman manu muri ase, manu muri kena jolabole chance napai na line kena khara kuri ase. Etu moi la next channel Limkhong Naga te dibole ase, etu karne apni khan tate bi jai na sabole pari ase. To aji moi la khobor iman tak thaishe, apni khan video tu important lagi ase koile apna friends family logote share kuri dibi, moi la kam khushi pale like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina future some important news update tu miss na kurina sabole karne moi apni ke sham laga bishi log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para spend kuribole moi laga best wishes bi apni ke rakhi di ase.